Пулӑшу кирлӗ чух йывӑрлӑхри ҫынна ал паракансен йышӗнче аслӑ ӳсӗмрисем те пур. Чӑваш Енри кӗмӗл волонтерсене уявпа ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Алена Елизарова саламларӗ. Вӗсем пурте 55 ҫултан иртнӗ, нумайӑшӗ тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те кулленхи ӗҫсенчен пушаннӑ вӑхӑтра ытти ҫынсене ырӑ тума васкаҫҫӗ. Чӑваш Енре халӗ 530-а яхӑн кӗмӗл волонтер. Пурте вӗсем халӑх пурнӑҫӗнче хастар. Пирӗн кӗмӗл волонтерсем питӗ хастар, ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма васкаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпе питӗ мухтанатпӑр. Вӗсене ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тата телей сунатпӑр. Телейпе ҫирӗп сывлӑх никамшӑн та ытлашши мар. Аслӑ ӳсӗмрисем сывлӑх суннӑшӑн уйрӑмах савӑнаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсен тӗллевӗ шӑпах хӑйсен ҫулхисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарасси. Вӗсем тӗрлӗ проект хатӗрлесе ятарлӑ грантсене те тивӗҫеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсен пурнӑҫ опычӗпе усӑ курса культура ӗҫӗнче хастарлӑх кӑтартаҫҫӗ, экологи ыйтӑвне тимлӗх уйӑрса кану вырӑнӗсенче тасалӑх кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ыркӑмӑллӑх акцийӗсене хутшӑнса ача ҫурчӗсемпе сиплев центрӗсене ӑшӑ тумтир ҫыхса парнелеҫҫӗ. Ҫак тӗлпулура та вашават кинемисем Кӳкеҫри ача ҫурчӗпе Шупашкарти ҫул ҫитменнисен социаллӑ центрне ӑшӑ ҫи-пуҫ пачӗҫ. Носкисем ҫыхаҫҫӗ, алӑ шишсем ҫыхаҫҫӗ, шапкӑсем ҫыхаҫҫӗ. Ачасем валли ытларах вӗсем ӗнтӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене парасшӑн. Пӗччен пурӑнакан хӗрарӑм ача пуррисене ӗнтӗ питӗ шеллеҫҫӗ, ҫавсем валли ҫыхса пӗтӗм чунтан, кӑмӑлтан параҫҫӗ. Тухса ҫӳрейменнисем те пирӗн ҫыхаҫҫӗ. Пирӗн социальный работниксем пур вӗсен, вара ҫав социальный работниксем урлӑ илтеҫҫӗ те ҫыхса япалисене те ҫавсем урлӑ парса яраҫҫӗ. Кайран вара чунтан савӑнаҫҫӗ, чӑнах та калатӑп. Ҫынсене усӑллӑ пулма пултарнишӗн савӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа хӑйсен ӗмӗр ҫулне те тӑсаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем ачаллӑ ҫемьесене пулӑшассинче те маттур. Экспресс-асаннесем эрнере икӗ-виҫӗ хут та ҫамрӑк мӑшӑрсене ача пӑхса пулӑшаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн ӗҫпе каймалла чух пепкесемпе ларса юлаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксемшӗн пысӑк пулӑшу. Кӑҫалхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура вара аслӑ ӳсӗмрисем килӗсенчен тухман ват ҫынсене 20 пин ытла хутаҫ апат-ҫимӗҫ ҫитерсе панӑ. Уяв кунӗ ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова кӗмӗл волонтерсене ырӑ ӗҫсемшӗн тав турӗ. Ведомствӑпа хула администрацийӗн тав ҫырӑвӗсене парса чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.